der Mond hing wie ein silbern Ladern am Himmel. Sen licht viel San feet über die Felder, über die Dächer der kleinen Stadt und über die schmalen Wege, die hinaus in die Wälder fahrten. Es war in Nacht, die still war, so still, dass man das Rascheln der Blätter hören konnte, wenn der Wind daran zog. In dieser Nacht saß Lena am Fenster ihres kleinen Zimmers. Das Glas war kohl, doch sie lehnte ihr Stirn daran, als such sie die Kalte, die sie wach hielt. Draußen lag die Welt in ein silbriges Lucketen gehüllt, und für einen Moment wirkt als friedlich, als hat die Zeit aufgehört. Doch in Lenas Herz war kein Ruhe. Seit Wochen spürt sie ein Ziehen, ein Unruhe, die sie nicht erklären konnte. Es war, als ruf jemand nach ihr, nicht mit Worten, sondern mit einem stillen Klang, der tiefer ging als jedes Geräusch. Ein leiser Ruf, der sie immer dann erreicht, wenn der Mond am höchsten stand Mondlicht der Sehnsucht, flüstert sie. Es war ein Ausdruck, den sie schon als Kind von ihrer Großmutter gehört hat. Ihr Großmutter hat oft gesagt, manch Herzen hören das Lied des Monds. Es ist ein Lied der Sehnsucht, das nur die Verstehen, die dafür bestimmt sind damals hat Lena darüber gelächelt. Doch jetzt, Jahr später, war dieses Lied in ihr erwacht. Sie was ain't nicht, wann sie sich sent. War es ein Ort, den sie nie gesehen hat? War es ein Person, die irgendwo auf sie wartet? Oder war es nur ein Traum, den sie in sich trug, ohne sie begreifen? Die Tage waren für Lena gleichförmig, Arbeit im kleinen Laden ihres Onkels, Gespräch mit Nachbarn, die sie kaum interessierten, und Abend, in denen sie müde in ihr Zimmer zurückkehrt. Doch die Nacht waren anders. Jed Valmond Nacht fällt sich wie ein Versprechen, ein Tor zu etwas, das größer war als ihr bisheriges Leben. In diesem Abend konnte sie die Sehnsucht nicht mehr aushalten. Sie zog sich einen Mantel über, band ihr Haar zurück und trat hinaus in die cool Nachtluft. Der Kies knirscht unter ihren Schuhen, als sie den schmalen Weg entlang, der aus der Stadt hinausführt. Der Wald empfing sie mit Dunkelheit, doch zwischen den Bäumen drang das Mondlicht wie ein stiller Begleiter. Lena ging tiefer hinein, als würde etwas Unsichtbares sie fahren. Jeder Schrittski leichter, je weiter sie ging, und gleichzeitig wuchs in ihr Spannung, als stunde sie kurz davor, etwas zu entdecken. Nach einer Weile erreicht sie ein klein Lichtung. Dort wuchs grau, das im Mondlicht silbern glanzt, und in der Mitte stand ein alter Stein, halb überwuchert von Moos. Workt, als hat seit Jahrhunderten dort gestanden und als beobachtet, was kam und ging. Lena setzte sich auf den Stein. Sie legt die Hand in den Schoß und hob den Blick zum Mond. Wieder war dieses Gefühl, das Lied ohne Wort, das in ihr schwang. Ihr Herz klopft, doch sie hat keine Angst. Erfüllt sie, das etwas which Tiges began. Wenn du mich rufst, flüstert sie leise, dann zeig dich es war ein kindischer Satz, dacht sie sofort, doch kaum hat sie ingesprochen, geschah etwas. Ein cooler Wind fuhr durch die Lichtung, obwohl die Luft über still Joasen war. Die Blätter der Bäume rotten, als ob sie in einer Sprache flüsterten, die sie nicht verstand. Dann sah sie ein schwaches Lucketen zwischen den Stammen, kaum größer als ein Handfläche. Erst dacht sie, sei ein Irrlicht oder ein Reflex des Monds. Doch das Licht bewegt sich, langsam, sichend, und es kam direkt auf sie zu. Lena hielt den Atemen. Ihr Herz rast. Doch als das Licht naher kam, fällt sie kein Bedrohung, sondern ein Tiefwurm, als würde jemand ihr Ziel berehren. Das Lucketen blieb einen Schritt vor ihr stehen, zittert leicht, und dann,
Ganz plötzlich, nam es gestalten. Es war kein Klärform, a herinsgemeinde Gestalt aus Licht und Schatten, als hat der Mond selbst einen Atem geschickt. Du hast mich gerufen, klangen Stimme. Sie war weder männlich noch weiblich, sondern etwas das Whisken, wake und tief zugleich. Lena wollt antworten, doch ihr Lippen zitterten. Schließlich bracht sie ein leises Ja hervor. Warum, fragte die Stimme. Weil ich nicht mehr still sein kann, flüstert Lena. Weil mein Herz noch etwas ruft, das ich nicht kann die Gestalt schwieg einen Moment, dann sinkt sie sich ein wenig, sie profend ansa. Sensucht, sprach sie. Du tragst das alte Licht in dir du bist in such end, Lena runzelt die Stirn. Es gibt Zielen, klart die Stimme, die nie mit einem Ort, einem Leben, zufrieden sind. Sie hören das Lied des Monds, das Lied der Fern. Du bist in von innen Lena folgt, wie ihr Herz schneller schlug. Und wohin verreit dieses Lied, Zudem, was du verlierst, wenn du still bleibst. Zudem, was wartet, wenn du dich trost das Lukaten wordy schwascher, als wohl es sich zurückziehen. Panik durch für Lena. Wart. Genickt, die Gestalt hielt in. Wenn du mehr erfahren willst, musst du bereit sein, den Weg zu gehen. Nicht morgen, nicht irgendwann. Jetzt Lena sah auf ihr Hand, die zitterten. Ein Teil von ihr wollt zurück ins Vertraut, sich Zimmer, wo als ruhig und einfach war. Doch ein anderer Teil, starker als Jesüver, drank nach vorn. Sie hab den Kopf, und ihr Stimme war klarer als Zuver. Ich gehe das Licht flackert, als wär es zufrieden. Dan wirst du finden, was hinter dem Mondlicht liegt und im selben Augenblick sich die Gestalt auf, als wär sie nide Joasen. Nur die Lichtung bleib, still und silbern im Mondschein. Doch Lena was saint, von dieser Nacht an wordy nix mehr so senwies über die Nacht war noch jung, als Lena die Lichtung verlies. Der Wald lag still, doch in ihr klang das Echo jener Stimme noch, wenn du mehr erfahren willst, musst du bereit sein, den Weg zu gehen jeder Schritt folgt sichern, als schreit sie tiefer in ein unsichtbares Geheimnis. Die Dunkelheit macht ihr keine Angst. Das Mondlicht, das sich durch die Baumkronen brach, wirkt wie ein leiser Begleiter, der sie fahrt. Doch während sie ging, fragte sie sich, ob sie den Verstand verloren hat. In Gestalt aus Licht, in Stimme aus dem Nix, kann das wirklich geschehen sein? Vielleicht war es nur ein Traum, geboren aus ihrer Sehnsucht. Aber nein. Ihr Herz was saint, das es echt war. Der Pfad Lena folgt einem schmalen Pfad, den sie nies über bemerkt hat. Schlangelt sich durch die Baume wie ein Helispur manchmal docht sie, wordy im Dunkel verschwinden, doch immer, wenn sie zagert, fiel ein Strahl Mondlicht auf den Boden und zeigt ihr die Richtung. Nach einer Weile hort sie Wasser. Ein sanftes Rauschen, das tiefer wordy, weiter sie ging. Bald stand sie am Rand eines kleinen Flusses, dessen Oberfläche im Mondschein glitzert. Dort am Ufer entdeckt sie etwas, ein Bruch. Sie war alt, aus Holz, und sah als kann sie jeden Moment unterbrechen. Doch es war die einzige Möglichkeit, den Fluss zu überqueren. Lena at mit tief ein. Wenn der Weg jetzt schon gefährlich aussieht, wie soll ich den Rest bestehen, dacht sie. Aber dann erinnert sie sich an die Wort, jetzt, nicht irgendwann sie set Saint den Fuss auf die Bruch. Das Holz knarrt, doch es hielt. Vorsichtig ging sie weiter, bis sie die Mitte erreicht hat. Plötzlich blieb sie stehen. Denn mitten auf der Bruch stand ein Tier.
Der Wachter es war ein Hirsch, groß und machtig, mit einem Gui, das im Mondlicht funkelt, als wär es aus Silber geformt. Sein Augen leuchteten sanft, aber durchdringend. Ruhrt sich nicht, sondern Salinaen, als Prüf Sie. Sie wagt die nicht, sich zu bewagen. Als in ihr Schrie, Zurückgewation, doch ihr Bein bleiben fest. Der Hirsch sinkt langsam den Kopf, und es war, als sprach ohne Wort, wenn du den Weg gehen willst, musst du mit John Lina nicht fast unmerklich. Dan set Saint Sie versichtig den nächsten Schritt. Der Hirsch wich nicht aus, doch dreht like den Kopf, als wohl ihr die Richtung weisen. Schließlich trat bei sit und lias Sie passieren. Als Lina die an ihr Seat erreicht, dreht Sie sich noch einmal. Der Hirsch stand immer noch da, im Mondlicht, still und majestatisch. Und dann, so schnell, das Sie kaum blinzeln könnt, lässt sich in feinen Silberstab auf, der im Wind verschwand. Ein Schauer lief über den Rücken, doch zugleich folgt Sie in Kraft in sich wachsen. Das alte Haus der Weg fahrt weiter durch den Wald, bis die Baume lichter werden. Schließlich öffnet sich das Dickicht, und vor ihr lagen white Wies. In der Mitte stand ein altes Haus, halb verfallen, doch von einem geheimnisvollen Glanz umgeben. Die Fenster waren dunkel, das Dach teilweise ingestört. Doch trotz seiner Verlassenheit workt es nicht bedrohlich, sondern fast so, als hat es auf Sie gewartet. Zagern trat Lina nachher. Die Tur war nur angeleint. Mit klopfendem Herzen stiess Sie auf. Innen rock es noch Stab und alter Erde, doch die Luft war nicht feindlich. In der Mitte darum stand ein Tisch, auf dem ein Buch lag. Es war groß, in Leder gebunden, und obwohl es alt aussah, workt es unversreit. Lina streckt die Hand aus, doch bever Sie es berührt, hort Sie wieder die Stimme. Sensucht alien reicht nicht. Du musst den Mut haben, zu erinnern Sie erschrak, den Sie war alien. Oder doch nicht? Das Buch zernt schlug Sie das Buch auf. Die Seiten waren vol mit Schriftzeichen, die Sie nicht kannt. Doch je langer Sie hinse, desto klarer werden Sie, als verwandelten Sie sich in ihr eigen Sprach. Auf der ersten Seat stand, für die sich enden. Das Mondlicht siegt, was verborgen ist. Doch nur vertraut, word den Weg vol enden Lina blattert weiter. Dort standen Geschichten, von Menschen, die ebenfalls das Lied Dämons gehört hatten. Manch hatten den Weg beschritten, and ihr hatten gezogert und waren zurückgekehrt. Je mehr Sie los, desto starker wurde in ihr das Gefühl, Teil von etwas größerem zu sein. Plötzlich fiel ein Schatten über die Seite. Lina hob den Kopf, und erschrak. Der Fremd in der Tur stand gemmend. In Gestalt, groß, in einen dunklen Mantel gehüllt. Sein Gesicht lag im Schatten, doch sein Augen leuchteten im Schimmer des Monds. Du hast das Buch gefunden, sagte leise. Sein Stimme war klar, aber ernst. Lina wich einen Schritt zurück. Bist du, ein Wachter, antwortet Ich wache über die den Rufhoren dan, weißt du, was das alles bedeutet, nicht langsam. Du bist nicht die Erste. Wir haben den Weg gesucht. Manch fanden, was Sie suchten, and ihr Gingen verloren und ich, fragte Lina, ihr Stimme kaum mehr als ein Flüstern. Der Mann trat nachher, doch nicht bedrohlich. Das Hank von ab. Aber dir bewusst, jeder Schritt, den du tust, verreit dich weiter von dem Leben, das du kannst. Es gibt kein Zurück Lina spurt, wie ihr Hand zitterten. Ich hab schon gewollt, sagte Sie schließlich.
Ich gehe weiter ein leises Lächeln erscheinen auf seinem Gesicht, kaum sichtbar. Dan falsch mir der Schwerter Fremdfahrt sie hinaus auf die Wies. Der Mond stand hoch am Himmel, und das alte Haus lag hinter ihnen wie ein Schatten. Von nunnen, sagte bist du Teil des Fades. Es wird dich prüfen, es wird dich formen. Aber denke daran, das Mondlicht siegt nur, was du selbst in dir tragst hab die Hand, und plötzlich erscheinen vor ihnen ein Kreis aus Steinen, in denen das Mondlicht flackert. Tritt hinein, fort sie auf. Lena zagert. Doch dann trat sie in den Kreis. Ein Schauer durchfuhr sie, und plötzlich sah sie Bilder, Erinnerungen an ihre Kindheit, an ihre Großmutter, an all die stillen Nacht, in denen sie das Lied gehört hat. Ein Train lief ihr über die Wange. Es war, als sie zum ersten Mal, dass ihr Leben sie schon immer hierher geführt hat. Du bist bereit, sagte der Fremd. Aber der Weg hat erst beginnen. Lena hab den Blick zum Mond. Ihr Herz klopft schnell, doch nicht aus Angst, sondern aus einer Kraft, die nu und stark war. Und in diesem Moment wasn't sie, ihr Sehnsucht war kein leeres Gefühl. Es war ein Schlüssel der Kreis aus Steinen lookete schwach, als Lena darin stand das Mondlicht schien sich zu verdichten, als würde es die Luft selbst zum Schimmern bringen. Der Fremd stand am Rand und beobachtet sie, seine Augen wie Spiegel des silbernen Glanzes. Dies ist erst der Anfang, sagte Bist du bereit, den Schleier zu überschreiten, Lena nickt, auch wenn ihr Herz wild schlug. Sie hat Angst, aber noch starker war das Ziehen in ihrer Brust, das Lied der Sehnsucht, das sie nicht losließ. Der Fremd hab seine Hand. Mit einer langsamen Bewegung zog die Luft auseinander, und plötzlich öffnet sich mitten im Kreis ein Riss. Kein gewöhnlicher Riss, ein Spalt aus Licht, durch den man nicht hindurchsehen konnte. Es wirkt, als hat der Himmel selbst ein Tor geöffnet. Tritt ein, sagte der Fremd. Lena mit tief ein. Dan macht sie einen Schritt nach vorn, und die Welt sie herum verandert sich. Jenseits Schleiers ein cooler Hochwet ihr entgegen, und für einen Augenblick war all still. Als sie die Augen öffnet, stand sie nicht mehr auf der Wiese, sondern auf einer breiten Ebene. Über ihr spannt sich ein Himmel, der nicht der ihr war, nicht blau, nicht schwarz, sondern ein tief silbergrau, durchzogen von wandernden Lichtern, die wie Fliesen Stern wirkten. Der Boden unter ihren Füßen war weich, fast wie Fuchsmus, und skimmerte leicht, als speicher das Licht. In der Fern erhoben sich Berge, doch sie wirkten nicht fest, sondern wie aus Nebel und steinzugleich. Wo bin ich, fragte Lena, ihr Stimme kaum mehr als ein Flüstern. Der Fremd stand neben ihr, sein Mantel bewegt sich nicht im Wind, als gehör ihr nicht ganz zu dieser Welt. Du bist jenseits des Schleiers, antwortet Dies ist das Reich des Mondlichts. Hier offenbart sich, was verborgen war. Lena dreht sich langsam im Kreis. Als zugleich vertraut und fremd als hat sie schon in Traumen gesehen, ohne es zu erkennen. Der Ruf in der Fern plötzlich hört sie wieder, Jeans Lied. Es war leise, kaum mehr als ein Hoch, doch es ging durch ihr ganz Ziel. Es war der selbe Ruf, der sie in den Nachten Wacht halten hat. Horst du es, fragte der Fremd. Hocht Lena. Es ist das gleiche Lied wie immer falschem, sagte Das Lied wird dich führen. Aber vergiss nicht, was du hier findest, hängt davon ab, was du in dir selbst tragst. Lena nicht und macht die ersten Schritt. Der Fremd folgt ihr schweigend. Der Weg war unsichtbar, doch ihr Füße fanden ihn instinktiv.
Manchmal flak der Boden unter ihren Schritten, als Prof ihr ins Glossenheit. Nach einer Weile erreichten sie ein Tal, in dessen mit ein See lag. Sen Wasser war klar wie Glas, doch deren spiegelt sich nicht der Himmel, sondern Bilder, Erinnerungen, seinen aus Lenas Leben. Der Spiegel sie Lena nicht sich am Ufer nieder und blickt ins Wasser. Sie erst sah sie sich selbst als Kind, Lach und im Garten ihrer Großmutter. Dann ein Bild von ihr Alien, am Fenster sitzend, das Gesicht müde und Sehnsuchtsvoll. Trinnen stiegen ihr in die Augen. Sie hat nie begriffen, wie einsam sie in Wahrheit Joasen war. Der sie siegt dir nicht nur, du warst, klart der Fremd, sondern auch, was du verschweigst das Wasser verandert sich. Nun Salina ein Bild, das sie erschreckt, sie selbst, in einem Haus, umgeben von Menschen, die sie nicht kennt. Sie lachten, sie sprachen miteinander, doch Lena stand abseits, unsichtbar, als wär sie nur einschitten. Das bin nicht ich, flüstert sie. Doch, sagte die Stimme der Fremden. Es ist das, wover du Angst hast, bedeutungslos sein, vergessen sie werden Lena schloss die Augen. Das Lied in ihrem Herzen vibriert starker, als wollt sie trossen. Sie at mit tief durch und offnet wieder die Augen. Ich will mehr sen als einschitten, sagte sie leise. Ich will, meinen Platz finden in diesem Moment begann der sie zu luchten. Das Wasser wurde hell, bis es fast weiß strahlt. Dann stieg ein einzelner Tropfen daraus auf, schwett in die Luft und legt sich wie ein funkelndes Zeichen auf Lenas Stirn. Du hast die erste Wahrheit erkannt, sagte der Fremd. Doch noch viel liegen vor dir der Pfad der Stimmen sie setzten ihren Weg fort. Das Lied fahrt sie tiefer in die Ebene, bis sie in Reihe von Bogen erreichten, die wie stein und licht zugleich bestanden. Jeder Bogen war riesig, und aus jedem halt in Stimme. Manch Stimmen waren sanft, and ihr streng, manch voller Trost, and ihr voller Warnung. Das sind die Stimmen derer, die vor dir gegangen sind, klart der Fremd. Sie sind Erinnerungen, Mahnungen, Prüfungen als Lena unter dem ersten Bogen hindurchging, hort sie die Stimme ihrer Großmutter. Vergiss nicht, Kind, das Lied Dämons ruft nur die den Mut haben, ihm zu folgen Lena lachelt schwach. Dies Wort hatten sie higher hergefeiert. Unter dem zweiten Bogen hort sie in an ihr Stimme, fremd und doch vertraut, viel brechen auf, aber nur wenig vollenden den Weg. Wirst du stark genug sein, sie schluckt und ging weiter. Unter dem dritten Bogen jedoch war die Stimme dunkel, fast drohend, warum suchst du etwas, das du nicht verstehst? Wär es nicht besser, zurückzukehren und in Sicherheit zu bleiben, für einen Moment bleib Lena stehen. Zweifel nagten an ihr. Doch dann docht sie in den See, in das Bild ihrer Einsamkeit, und sie schüttelt den Kopf. Nein, flüstert sie. Ich gehe weiter und mit jedem Bogen, den sie durchtritt, wurde das Lied klarer, starker. Die Brücke aus Lichtschlies erreichten sie entschluckt. Sie war so tief, dass Lena den Boden nicht erkennen konnte. Ein Nebel stieg daraus auf, kalt und schwer. Über die Schluchtpfadner in Bruck, doch sie bestand nicht aus Stein oder Holz, sondern aus purem Licht. Sie skimmerte wie Monstralen, die zu einem Weg verdichtet waren. Hier wirst du geprüft, sagte der Fremd. Die Bruck halt nur, wenn dein Herz fest ist. Jeder Zweifel macht sie schwacher Lena traten den Rand. Ihr Magen zog sich zusammen. Unter ihr lag nix als Dunkelheit, ein endloser Abgrund. Ich kann das nicht, flüstert sie. Doch, sagte der Fremd ruhig. Erinnere dich, das Lied tragt dich sie schloss die Augen,
At me type ein und set Saint den Fuss auf die Bruck. Das Licht bet unter ihrem Schwicht, aber es hielt. Schritt für Schritt ging sie weiter, und mit jedem Schritt sang das Lied in ihr lauter. Als sie die Mitte erreicht, spurt sie plötzlich, wie die Bruck zittert. Schitten erhoben sich aus dem Nebel, griffen nach ihr, flüsterten Zweifel, du bist so schwach. Du wirst fallen. Niemand braucht die kleine zittert, doch dann legt sie die Hand auf ihr Herz. Ich bin nicht alien, sagt die sie leise. Das Lied ist bei mir in diesem Moment verstummten die Schitten, und die Bruck looket heller. Mit festem Schritt ging sie weiter, bis sie die andere Seite erreicht. Der Fremd folgt ihr, sen Blick ernst, doch in seinen Augen lag ein Hauch von Anerkennung. Am Tor vor innen erhob sich ein Tor aus reinem Licht, grosser als was Lena Jegs Hen hat. Es skimmerte wie flüssiger Mondschein, und de inter Warner Weiss, grenzenlos und hell. Dort beginnt die Reise, sagt der Fremd. Jenseits Tors wirst du erfahren, wohin die Sehnsucht dich verreit. Aber sei gewarnt, Jeds, was du dort findest, wird dich verandern Lena stand still. Ihr Herz klopft, ihr Hand zitterten. Doch sie was saint, dies war der Weg, den sie gesucht hat. Ich bin bereit, sagt die sie. Der Fremd nickt langsam. Dan tritt hindurch und mit einem letzten Blick zum silbernen Himmel ging Lena durch das Tor, und verschwand im Licht als Lena das Tor aus Licht durchtritt, umfing sie ein blendender Glanz. Für einen Augenblick war als sie herum verschwunden, kein Boden, kein Himmel, kein Klang. Nur Licht, das wie ein Meer aus Silberwellen über sie hinwegströmt. Sie folgt weder schwer noch halt, als hat der Raum selbst sie aufgefangen. Ein warmer Ton vibriert in der Luft, tief und sanft, fast wie eine Melodie, die direkt in ihrem Herzen erklang. Es war das Lied der Sehnsucht, doch jetzt war es nicht fern und schwach, sondern klar und stark, wie ein Strom, der sie trug. Lena schloss die Augen und ließ sich von diesem Klang leiten. Und plötzlich hat sie wieder Boden unter den Füßen. Die neue Welt als sie die Augen öffnet, stand sie in einem Ort, den sie nicht in Wort fassen konnte. Der Himmel war von einem weichen Schimmer erfüllt, als hatten Sonne und Mondsuglich geleuchtet. Der Boden glitzert wie feiner Staub, und Pflanzen wuchsen ringsum, deren Blätter wie Glas durchscheinend waren. Ein Fluss floss neben, doch sein Wasser war nicht blau, sondern schimmerte in allen Farben, wie wenn Licht auf Kristall fällt. Überall tanzten kleine Funken in der Luft, die wie winzig Stern wirkten. Lena at me tief ein. Die Luft war klar, fast sus, und mit jedem Atemzug fällt sie sich leichter, als würde eingeschwickt von ihr genommen. Der Fremd war in ihrer Seat, ruhig und unbewegt. Willkommen jenseits des Tors, sagte Dies ist der Ort, wo Sehnsucht gestalten im Gestalt, fragte Lena leise. Als, was du tragst, als, was du ersehnst, spiegelt sich hier. Dies Welt siegt nicht, was sie ist, sondern was du bist Lena sah sich und tatsächlich, sie spürt, dass dies Skoniet nicht einfach existiert, sondern aus ihr selbst kam, aus den Bildern und Traumen, die sie ihr Leben lang in sich getragen hat. Die erste Begegnung warend sie weitergingen, hort Lena ein Rastcheln zwischen den gläsernen Bäumen. Sie blieb stehen, und kurz darauf trat eine Gestalt hervor. Es war ein Mädchen, kaum alter als 12, mit Haaren, die wie Mondlicht glänzten. Ihr Augen spiegelten das Gleichlucketen wie die Sterne in der Luft. Du bist gekommen, sagte das Mädchen sanft. Lena runzelt die Stirn. Kennst du mich, mehr, als du denkst, antwortete das Mädchen.
Ich bin ein Teil von dir, ich bin die Sehnsucht, die du als Kind hattest. Die Traum, die du vergessen hast Lena start sien. Ein Bild schoss durch den Kopf, sie selbst als Kleinskind, wie sie nachts ans Fenster trat und heimlich mit den Sternen sprach, waren die Erwachsenen schleifen. Sie hat gegaut, dies Traum sehen langst verschwunden. Ich hab dich verloren, flüstert Lena. Das Mädchen schüttelt den Kopf. Nein. Ich war immer da aber du hast mich weggeschoben, weil die Welt so laut war drinnen stiegen Lena in die Augen. Sie nicht sich nieder und nam die Kleinhand der Gestalt. Es tut mir leid, flüstert sie. Das Mädchen lächelt nur. Ich bin nicht hier, dir Vorwurf zu machen. Ich bin hier, dich zu erinnern und dann lässt sich die Gestalt in silberns Licht auf, das in Lena hineinfloss. Warm und hell bratet es sich in ihr als hat sie ihnen Teil von sich zurückgewonnen. Der Weg ins Herz der Welt der Fremd sah sie nicht langsam und sprach, du beginnst zu verstehen. Doch der Weg verreit tiefer gemeinsam gingen sie weiter. Nachher sie dem Zentrum der Ebene kamen, desto heller wurde das Licht. Der Fluss bog sich in weiten Bogen, und über einer Anhoher hab sich etwas, das wie ein Tempel wirkt, nicht aus Steingebot, sondern aus Licht und Klang zugleich. Dort, sagte der Fremd, liegt der Ursprung des Leids Lena spürt, wie ihr Herz schneller schlug. Als in ihr Wolt diesen Ort erreichen, alsseier die Antwort auf Jedfrage, die sie gestalt hat. Die Schattenprüfung durch kaum hatten sie den Hügel betreten, verdunkelt sich der Himmel. Das Licht erlosch nicht, aber es wurde schwacher, als sich unsichtbar Wolk darüber. Und aus dem Boden erhoben sich Schatten. Sie hatten kein klaren Formen, doch Lena erkannt sofort, was sie waren, Zweifel, Angst, die sich zu Gestalten formten. In der Schattenfiguren trat vor. Sie hat Lena's Gestalt, doch mit einem Gesicht ohne Ausdruck, leer und kalt. Du bist nix Besonderes, sagte die Schattenstimme. Du suchst, aber du wirst nix finden. Als, was du tust, ist bedeutungslos ein anderer Schatten erhob sich, schwer und groß wie ein Fels. Du wirst scheitern. Niemand wartet auf dich. Die Sehnsucht verreit ins Nix Lena wich zurück. Ihr Atem ging schnell, ihr Hand zitterten. Sie sind Teil von dir, sagte der Fremd ruhig. Du kannst ihnen nicht entkommen. Du kannst sie nur erkennen aber wie, flüstert Lena. Schau ihnen ins Herz. Und erinnere dich, das Leid ist starker als die Dunkelheit Lena schloss die Augen. Sie hort das Leid, lies, in ihrem Inneren. Es war wie in Hand, die sie hielt. Dan öffnet sie die Augen, hab den Kopf und sprach zu den Schatten, ihr seid means Zweifel, mein Angst. Aber ihr seid nicht alles. In mir gibt es Auslicht, und das ist starker die Schattensichten, als werden sie verbrennen. Einer nach dem anderen listen sie sich auf, bis noch still bleib. Das Licht kehrt zurück, heller als zuvor. Der Ursprung endlich erreichten sie den Tempel. Sein Mauern waren wie durchsichtig Wellen, die im Rhythmus des Leids skimmerten. Kein war zu sehen, doch als Lena nachher öffnet sich der Eingang von selbst. Drinnen war es still. Der Raum war leer, bis auf ein Kugel aus reinem Licht, die in der Mitte schwet. Sie pulsiert im gleichen Rhythmus wie das Leid in Lenas Herz. Das ist der Ursprung, sagte der Fremd. Das Leid der Sehnsucht selbst Lena trat nachher. Warm strömt ihr entgegen, und nachher sie kam, desto starker wurde das Gefühl, als ob die Kugel sie rief. Bearer es, sagte der Fremd. Zergernt hab Lena die Hand.
Ihr Finger berührt und das Licht, und im selben Moment wurde alles hell. Die Offenbarung Bilder durchströmten SIE. SIE sah unselige Gesichter, Menschen, die wie SIE dem Leid gefolgt waren, in allen Zeiten, an allen Orten. SIE sah ihr eigen Großmutter, jung und lachend, wie SIE uns den Elbenweg gegangen war. SIE verstand plötzlich, die Sehnsucht war kein Fehler, kein Zufall. SIE war ein Band, das Generationen verband. Ein Ruf, der alle erreicht, die mehr wollten als das sichtbar. Trinnen liefen über ihr Wangen. SIE folgt sich nicht langer alien. Du bist Teil de Lieds, flustert die Stimme delicts. Und das Lied ist Teil von dir das Licht strömt in SIE hinein, erfüllt SIE, bis SIE glaubt, sie zerbrechen, doch stattdessen wuchs SIE darin. Ihr Angst war verschwunden, ihr Zweifel wie Nebel verflogen. Am Ende des als SIE die Augen wieder öffnet, stand SIE immer noch im Tempel. Doch SIE fühlt sich verandert. Ihr Herz war ruhig und stark zugleich, als hat SIE endlich begriffen, warum SIE hier war. Der Fremd trat zu ihr. Du hast den Ursprung bereit. Aber den Reis ist nicht vorbei. Nun musst du entscheiden, was du mit diesem Licht tust lehnen nicht. SIE was saint, das war erster Anfang einer größeren Aufgabe. SIE trat aus dem Tempel hinaus. Der Himmel war klar, das Lied klang in ihr nach, nicht mehr als Sehnsucht, sondern als Kraft. Und zum ersten Mal hat Lena nicht nur das Gefühl, auf etwas zu suchen, sondern eine Kommensio dot Lena stand vor dem Tempel aus Licht, und die Welt SIE Harem war still. Doch in ihrem Inneren rot wie ein Fluss. Seit SIE den Ursprung bereit hat, klang das Lied der Sehnsucht nicht mehr wie ein ferner Ruf, sondern wie ein Herzschlag, der eins mit ihrem eigenen geworden war. SIE legt den Hand auf ihr Brust. Noch immer fühlt SIE die warm Delicts, die SIE erfüllt. Es war, als hat SIE einen Teil von sich zurückgewonnen, der lang gefüllt hat, und zugleich etwas empfangen, das größer war als SIE selbst. Der Fremd trat in ihr Seed. Sein Blick war ernst, doch in seinen Augen lag nun ein leises Glimmen, fast wie Stahls. Du hast das Lied angenommen, sagte Nun musst du verstehen, was es von dir verlangt, wiederholt Lena leise. Sehnsucht ist kein Ziel. SIE ist ein Bewegung, ein Kraft. SIE ruft nicht nur dich, SIE ruft viel. Manchhoren den Ruf, und ihr überhoren ihn. Aber die Innenehmen, tragen Aufgabe Lena sah innen, ihr Herz klopft schneller. Welch Aufgabe, das Lied muss weitergetragen werden, antwortet der Fremd. Es darf nicht verstummen. Es will Erinnerung und Hoffnung sein, für alle, die in der Dunkelheit stehen. Und du bist nun in Trageren dieses Lied Zweifel und Verantwortung Lena schwieg lang. Trageren. SIE. SIE war doch nur in Jungfrau aus einer kleinen Stadt, ohne Macht, ohne besondere Fähigkeiten. Wie sollt SIE in solch Aufgabe erfüllen? Ich weiß nicht, ob ich das kann, flüstert SIE. Der Fremd legt den Kopf leicht schräg. So spricht jeder, der den Weg beginnt. Mut bedeutet nicht, kein Angst zu haben. Mut bedeutet, trotz der Angst zu gehen Lena bis sich auf die Lippen. Sein Wort erinnert an SIE an ihr Großmutter, die oft Ähnliches gesagt hat. Und doch, die Aufgabe klang so groß, so überwältigend. Wie soll ich das Lied weitertragen, fragte SIE schließlich. Indem du es lebst, sagte der Fremd. Wo immer du bist, was immer du tust, wenn du dem Lied true bleibst, wird es durch dich an dir erreichen. Aber bevor du zurückkehrst, musst du lernen,
wie stark es in dir geworden ist die Prüfung der Resonanz fahrt sie ein Stück weiter, hinunter in ein Tal, das sich hinter dem Tempel öffnet. Dort erhob sich ein Kreis aus Steinsäulen, jed von innen bedeckt mit Zeichen, die im Mondlicht schwachs Dies ist der Kreis der Resonanz, erklärt der Fremd. Hier offenbart sich, wie tief das Lied in dir klingt. Du wirst nicht alien sein, die Welt selbst wird entwerten Lena transagerned in den Kreis. Kaum stand sie in seiner Mitte, begann der Boden unter ihren Füßen zu vibrieren. Die Säulen looketen auf, und ein sanft Summen erfüllt die Luft. Lass das Lied frei, sagte der Fremd. Nicht mit Worten, sondern mit deinem Herzen Lena schloss die Augen. Sie legt beide Hand auf ihr Brust und atmet tief. Dann lies sie das Lied in sich aufsteigen, nicht als Stimme, sondern als Gefühl. Sehnsucht, Hoffnung, Licht. Als, was sie gespürt hat, seit sie aufgebrochen war. Langsam begann aus ihr zu strahlen. Ein Schimmer, erst klein, dann größer, breitet sich sie herum aus die Säulen antworteten. Jed vibriert im gleichen Rhythmus, als würde die ganz eben mit ihr singen. Lena öffnet die Augen, und sah, wie über ihr Lichter aufstiegen. Kleinstern, die tanzten, als waren sie von ihrem Herzen geweckt worden. Sie war überwältigt. Ist das, wirklich von mir, von dir, bestätigt der Fremd, und zugleich von dem, was dich tragt. Du bist beides, such und trageren die Gestalt der Erinnerung plötzlich flackert das Licht. Zwischen den Sternfunken bildet sich eine Gestalt. Lena gucket leise, als sie erkannt, wers war, ihr Großmutter. Nicht so, wie sie zuletzt gesehen hat, alt und müde, sondern jung, voller Leben, mit funkelnden Augen. Großmutter, Lena's Stimme brach. Die Gestalt lächelt. Du bist weit gekommen, Kind. Ich wusste, dass du den Rufhoren wurdest treten Lena in die Augen. Warum hast du mir nie erzählt, dass du den Weg selbst gegangen bist, weil jeder seinen eigenen Rufhoren muss, sagte die Gestalt. Hat ich dir als erklärt, warst du nicht selbst aufgebrochen. Sehnsucht darf nicht geschenkt werden, sie muss wachsen Lena schluchzt leise, doch sie fühlt kein Trauer, sondern Trost. Ich habe Angst, dass ich verraten kann du wirst Fehler machen, antwortet die Gestalt sanft. Aber verraten ist nur, wenn du aufhörst zu hören. Solange du dem Lied treu bleibst, wirst du nie verloren sein dann hab sie die Hand, und ein letzter Stern sank in Lena's Herz. Mit einem Lächeln lässt sich die Gestalt wieder auf. Ein neuer Entschluss als die Lichter verblasst waren, stand Lena noch immer im Kreis, ihr Hand zitterten. Doch die mal nicht aus Angst, sondern aus Kraft. Sie wusste nun, das Lied war nicht nur ein Last, sondern ein Geschenk. Sie trat zu dem Fremden zurück. Ich hab verstanden, sagte sie leise, aber fest. Ich werde das Lied tragen. Nicht perfekt, nicht ohne Fehler, aber mit allem, was ich bin ein sanftes Lächeln huscht über sein Gesicht. Dann bist du bereit für den nächsten Schritt der Blick zurück gemeinsam verließen sie das Tal. Der Himmel begann sich zu verandern, das Licht wurde waker, und Lena spürt, dass ihr Zeit in dieser Welt begrenzt war. Werde ich zurückkehren, fragte sie. Ja, antwortet der Fremd. Doch du wirst nicht dieselbe sein. Du kehrst zurück als Tragerin. Und die Welt, die du kanntest, wird dir kleiner vorkommen. Aber vergiss nicht, auch dort wird das Lied gebraucht Lena nicht langsam. Sie stellt sich vor, zurück in ihrem kleinen Zimmer zu sein, in der Stadt, die so gewöhnlich wirkt.
und doch was ain't sie, mit dem Leid in sich werde sie selbst das gewohnlich verwandeln können. Der Abschied vom Fremden am Horizont erschien erneuert ein Tor aus Licht. Es war kleiner als das erste, aber ebenso strahlend. Dort wirst du zurückgehen, sagte der Fremd. Und du, fragte Lena. Mein Aufgabe ist es, die such enden zu begleiten, bis sie bereit sind. Mein Schritt enden hier, die beginnen nun ein Kloss bildet sich in Lenas Kettel. Trotz seiner Strength war zum Verbündeten geworden. Werde ich dich jemals wiedersehen, sa sie langen. Ich bin Teil des Leids. Und das Leid ist in dir. Also, Lena lachelt schwach, auch wenn genfucket werden. Danke nicht den Kopf. Genannt. Die Welt war Rückkehr Lena trat auf das Tor zu. Sie at mit tief ein, hort noch einmal das Leid, das nun in ihr let, und macht dann den Schritt hindurch. Ein Rauschen, ein Schimmer, und plötzlich stand sie wieder auf der Lichtung im Wald, dort, wo ihr Reis beginnen hat. Der Mond hing über ihr, ruhig und hell, als nix geschehen. Doch in ihrem Inneren was ain't sie, als hat sich verandert. Sie legt die Hand auf ihr Herz. Das Lied klang leise, aber klar in ihr. Es war nicht langer ein Ruf von außen, sondern eine Stimme in ihr selbst. Und Lena was ain't, die eigentlich Reis begann jetzt, in ihrer eigenen Welt. Lena stand im vertrauten Wald. Das Tor aus Licht war verschwunden, und alles work so still, als nix geschehen. Die Nacht lucht rock nach fucketem Mus, die Grillen zirpten, und der Mond hing friedlich am Himmel. Doch in ihrem Inneren war es anders. Das Leid, das sie im Reich der Fremden gefunden hat, vibriert nun sanft in ihrem Herzen. Sie was ain't, ihr Welt war nicht mehr dieselbe, weil sie nicht mehr dieselbe war. Heimkehr mit Mutenschritten ging sie zurück in die Stadt. Die Häuser waren dunkel, nur einzelne Laternen warfen gelbe Kreis auf den Asphalt. Als sah gewöhnlich aus, beinahe langweilig, doch Lena nam es nun mit anderen Augen wahr. Die Schatten zwischen den Häusern wirkten nicht mehr nur dunkel, sondern voller Möglichkeiten. Die Gesichter, die sie am nächsten Morgen sehen würde, waren nicht mehr bloß Menschen, sie waren Träger eigener Sehnsucht, auch wenn sie dies nicht kannten. Als sie spat in der Nacht die Tür zu ihrem kleinen Zimmer aufschloss, war sie überwältigt von der Still. Früher war es ein Ort, an dem sie sich einsam gefühlt hat. Jetzt spürt sie, wie das Leid in den Wänden wiederholt, leise, aber unaufhörlich. Sie setzt sich auf ihr Bett, zog die Knien sich und legt die Hand auf ihr Herz. Ich bin zurück, flüstert sie, aber doch nicht mehr dieselbe Fremd im vertrauten am nächsten Morgen versucht Lena, in den Alltag zurückzufinden. Sie ging zur Arbeit im kleinen Café, wo sie schon lang kellnert. Der Duft von frisch gebrautem Kaffee und Gebäck lag in der Luft, die Glock über der Tür klingelt, und Gast unterhielten sich über Bellenglasses. Doch während Lena lachelt, Bestellungen aufnahm und Tassen balanciert, fühlt sie sich seltsam abgetränkt. Die Stimmen sie herum waren wie ein Summen, das nicht zu ihrem inneren Rhythmus passt. Als in Ordnung mit dir, Lena, fragte ihr Kollegin Anna irgendwann, während sie Tablet stapelt. Lena zagert. Sie kann schlecht sagen, ich habe ein Leid der Sehnsucht im Herzen, das ich nun in die Welt tragen muss, also lachelt sie nur schwach. Ich bin nur ein bisschen müde, doch innerlich was ain't sie, die war Herausforderung begann hier. Nicht in den Tempeln aus Licht, nicht in Kreisen aus Lucketenden Säulen, sondern im Café, in den Straßen, unter Menschen, die keine Ahnung hatten, dass das Leid überhaupt existiert. Ein kleiner Versuch am Abend ging sie durch die Stadt.
Sie erinnert sich in die Wort de Fremden, Trage das Leid, indem du es lebst aber wie tat man das. Vor einem alten Brunnen saß ein kleiner Jung, der weint. Niemand bleibt stehen. Die Menschen eilten vorbei, in ihr eigenen Gedanken versunken. Lena net sich neben ihn. Hey, sagt die Sie sanft. Was ist los, der Jung schluchzt. Mein Ball ist ins Wasser gefallen. Ist weg. Lena blickt in den Brunnen. Tatsächlich lag dort unten ein roter Ball, halb im Wasser versunken. Für andere war es in Kleinigkeit, aber für den Jungen schien es die Welt zu bedeuten. Sie lächelt. Weißt du was? Manchmal skint uns die Sehnsucht neueweg. Sie stieg auf den Rand, beugt sich vorsichtig hinunter und holt den Ball heraus. Der Jung strahlt, als sie ihm den Ball reicht. Danke, rief umarmt in fest und randhaven. Lena bleibt stehen und laut. De war es, das Leid. Ganz leise, kaum spürbar, aber es hat geantwortet. Der Klein Anite de Trosts hat das Leid in die Welt hinausgetragen. Sie lächelt. So also jet es. Einsamkeit durch mehr sie versucht, das Leid in ihrem Alltag zu leben, desto mehr spürt sie auch die Distanz zu den anderen. Wenn sie Freunden etwas von Sehnsucht oder innerem Licht erzählt, lachten sie oft unsicher. Du bist poetisch geworden, sagten sie, oder, Lena, du solltest mehr schlafen. Niemand verstand, was sie wirklich meint. Das Leid war zu groß, zu zart, in einfachen Worten erklärt zu werden. So begann Lena, ihr Erfahrungen für sich zu behalten. Nach außen lächelt sie, arbeitet, sprach über das Wetter oder über Filme. Doch in ihrem Inneren war sie alien mit einer Melodie, die niemand sonst zu hören schien. Manchmal legt sie sich nachts ins Bett und fragt sich, bin ich verrückt? Habe ich mir alles eingebildet? Doch dann spürt sie wieder die Warm in ihrer Brust, das leise Leuchten, und sie wasseint, es war real. Die erste Begegnung eines Abends, als Lena nach der Arbeit den Fluss entlang, hört sie ihn leise Stimme. Du tragst es auch, nicht wahr? Erschrocken dreht sie sich Ein alterer Mann stand dort, in einen langen Mantel gehüllt. Sein Blick war ruhig, doch in seinen Augen lag ein Glanz, den Lena sofort erkannt, das gleiche Leuchten, das sie im Spiegel manchmal bei sich selbst sah. Du kennst das Leid, fragte sie atemlos. Der Mann nickt. Seit vielen Jahren. Aber ich habe selten jemanden gefunden, der es ebenfalls tragt. Lena folgt, wie Tränen in ihr Augen stiegen. All die Monat hat sie gegaut, alien zu sein. Dan bin ich doch nicht verrückt. Nein, sagte der Mann sanft. Du bist in von uns lernen von einem Alteren. In den folgenden Wochen traf sich Lena oft mit dem alten Mann, der sich Elias nannt. Sie setzten sich in den Fluss oder in den Park, und erzählt ihr von seinen eigenen Erfahrungen. Das Leid ist wie ein Feuer, erklärt Es kann warmen, aber es kann auch brennen, wenn man es nicht ichtet. Manchmal wird es schwächer, manchmal starker. Wichtig ist, ihm treu zu bleiben, auch wenn andere es nicht verstehen. Aber wie tragt man es in die Welt, ohne dass man sich lächerlich macht, fragte Lena. Elias lächelt. Nicht mit großen Worten, sondern mit kleinen Taten. Ein Lächeln. Ein Trost. Ein offenes Ohr. So verbreitet sich das Leid, leise, aber beständig. Lena nicht langsam. Sein Wort klangen einfach, doch sie spürt ihr Wahrheit. Ein neuer Mut langsam begann Lena, sich weniger fremd zu fühlen. Sie wasseint nun, dass sie nicht alien war, und dass es viel leicht mehr wie Elias gab, trigger de Leids, verbergen in der Welt.
Eins abends stand sie wieder am Fenster ihres Zimmers. Der Mond hing über den Dachern, und das Lied summt leise in ihr. Sie legt die Hand auf ihr Herz. Ich werde es weitertragen, flüstert sie. In kleinen Dingen, Tag für Tag. Auch wenn es schwer ist. Auch wenn jemand es versteht. Denn das Lied let, und ich mit ihm und in diesem Moment wassaint sie, der Weg war noch lang nicht zu Ende. Doch sie war bereit, in Zeugehen dot der Herbst kam, und die Tage wurden kürzer. Die Stadt looket nun im goldenen Licht der tiefstehenden Sonne, und die Nacht waren klarer als zuvor. Wenn Lena am Abend nach Haus ging, blickt sie auf zum Mond hinauf, als würde sie beobachten. In ihrem Herzen let das Lied starker als je zuvor. Nicht immer laut, manchmal kaum spürbar, aber es wurde, wie ein Atem, der sie begleitet. Begegnung John Lena hat beginnen, bewusst auf die Menschen zu achten, die ihr begegneten. Sie entdeckt klein Moment, in denen sie das Lied weiterspinnt. In alte Frau, die ihr schweren Tasken kaum tragen könnt, Lena nam ihr etwas ab, und das Lächeln der Frau skimmerte wie ein Echo des Lieds. Ein junger Mann, der verloren worked, als sassy in Gedanken fest, Lena sprach in einfachen, und aus dem Kurzen Gespräch wuchsen warm, die beide überrascht. Dies Begegnungen waren unscheinbar. Niemand schrieb darüber, niemand klatscht Befehl. Doch Lena spurte, jedes Mal, wenn sie auf dies Weise handelt, antwortet das Lied. Die Wort von Elias auftraf sie sich nach mit Elias, dem alten Mann. Sie gingen an den Fluss, und hort geduldig zu, wenn Lena von ihren Erlebnissen erzählt. Du siehst es jetzt, sagte einmal. Das Lied ist kein Besitz. Es ist eine Bewegung. Es fließt durch dich hindurch in die Welt, und je mehr du es teilst, desto starker wird es aber manchmal fühle ich mich schwach, gestand Lena. Manchmal frage ich mich, ob es reicht. Die Welt ist so laut, so volatile. Mein Lied ist dagegen winzig Elias nicht. So habe ich auch gedacht. Doch erinnere dich, ein Tropfen kann den Stein formen. Ein Licht kann die Nacht erhellen. Was Kleinskind, ist oft größer, als wir verstehen ein Kreis entsteht eines Abends, als Lena auf einer Parkbank saß, kam eine Jungfrau auf sie zu. Zagerlich setzend sie sich den Ben. Entschuldig, sagte sie leise. Aber, darf ich dich etwas fragen, Lena nicht erst ant. Wenn du lächelst, fuhr die Frau fort, ist es, als würde etwas in mir leichter werden. Ich weiß nicht, warum. Kennst du auch dieses Gefühl, dass man noch etwas sucht, ohne zu wissen, was es ist, Lena's Pocket. Sie sah in die Gender Frau, und erkannt dort das erste Looken der Sehnsucht. Ja, sagte Lena sanft. Ich kann es sehr gut von diesem Abenden treffen sie sich öfter. Die Jungfrau hieß Mara, und noch erzählt Lena ihr von dem Lied. Erst vorsichtig, dann immer offener. Und Mara hort nicht nur zu, sie verstand. Nach einigen Wochen bracht Mara einen Freund mit, der ebenfalls von diesem unerklärlichen Sehen im Herzen sprach. Dann kamen noch zwei andere. Bald saßen sie im Kreis, manchmal in Lena's kleinem Zimmer, manchmal draußen am Fluss. Sie erzählten einander von Momenten, in denen sie etwas gespürt hatten, ein warm, ein Aufatmen, ein Stück Sehnsucht, das sie nicht benennen konnten. Und jedes Mal, wenn sie gemeinsam saßen, summt das Lied starker. Nicht nur in Lena, sondern in allen. Das Erwachen einer Gemeinschaft war kein Verein, keine Bewegung mit Regeln oder Skildern. Es war ein Kreis von Menschen, die sich im Unsichtbaren erkannten. Lena spürt, wie etwas wuchs, größer als sie selbst.
Das Lied war nicht mehr nur ihr Geheimnis, es begann, durch viel Stimmen zu klingen. Manchmal gingen sie hinaus in die Stadt und skinkten anderen klein Jessen, Hilfe, zu hören, ein ehrliches Wort. Niemand was das da inter ein Lied stand durch Lena bemerkt, wie Funken übersprangen. Und manchmal, in stillen Momenten, wenn der Kreis zusammenkam und sie einfach nur schwiegen, konnte sie fast die unsichtbaren Faden sehen, die sie verbanden. Wie ein Netz aus Licht, fein, aber stark. Zwiefel und stark natürlich gab es Ausrückschläge. Manch im Kreis verloren den Mut, fühlten sich ausgelacht von Freunden oder Kollegen, wenn sie von Sehnsucht sprachen. Manch kamen nur einmal und kehrten nie zurück. Lena lernt, dass das Lied nicht jedem so verzeihlich war. Manch brauchten Jahr, es überhaupt wahrzunehmen. Und doch, trotz aller Zweifel, wuchs etwas in ihr, Vertrauen. Sie wussten nun, dass sie nicht mehr allein war. Das Sehnsucht nicht nur ein persönlicher Schmerz war, sondern ein gemeinsames Sprach. Die Nacht de vollen Monds eines Abends, als der Mond vol und klar am Himmel stand, traf sich der kleine Kreis am Flussufer. Das Wasser glitzert im Licht, die Luft war still. Lena schloss die Augen. Sie erinnert sich an die erste Nacht, und das Tor aus Licht, und den Fremden, der ihr das Lied anvertraut hat. Nun war sie hier, mit anderen, die das gleiche Lied trugen. Langsam begann sie zu summen. Sie erst leise, dann starker. Einer nach dem anderen stimmten die anderen ein. Kein Text, keine Melodie, die man bekennt, nur Ton, die aus dem Herzen kamen. Und plötzlich geschah etwas. Das Wasser schien zu antworten. Der Wind trug die Klangstiven, und der Mond selbst schien heller zu leuchten. Lena öffnet die Augen und sah in die Gesichter der anderen. Sie strahlten. Nicht, weil sie perfekt sangen, sondern weil das Lied sie verband. Erkenntnis in diesem Moment verstand Lena, was der Fremd gemeint hat, das Lied war kein Ziel, das man erreicht. Es war ein Weg, den man ging. Es led, wenn man es teilt. Und es war nie die Vergedigt, von einer einzigen Ziel getragen zu werden, es wollte in vielen klingen. Trinnen liefen ihr über die Wangen, doch es waren Trinnen der Freude. Seht ihr, flüstert sie, als die Stimmen langsam verstummten. Das ist es. Das ist das Mondlicht der Sehnsucht. Nicht nur in mir, in uns allen ein neuer Anfang als sie später nach Haus ging, war Lena erfüllt von Ruhe. Sie wusste, die Sehnsucht würde nie verschwinden. Sie würde immer ein Sehen bleiben, ein Ruf nach etwas Größerem. Aber sie wusste auch, sie war kein Mangel, kein Schmerz. Sie war ein Bruch, zwischen Herzen, zwischen Welten. Und waren der Mond hoch über den Dachern stand, ging Lena lächelnd nach Haus. Den sie trug nicht mehr allein. Sie war Teil eines Leids, das größer war als jede einzelne Stimme. Und so endet nicht ihr Geschichte, sondern begann erst richtig.